Bak oğlum, şunlar sarmaşık bak. Hani? Bak. Şurada. Ha. Gördün mü? Ne biçim uzamış. Evet. Kaç tane var orada? 3-4 tane var. Çalışacağım. Bak yavaş basmadan geçeceksin. Bak. Ben koparayım, tamam mı? Tamam. Al. Oo, baksana şu bayağı uzamış, bayağı. Evet, çok güzel. Bunlar tazecik bak. Yeni çıkmış. Ha baba, şunlar ne? Bunlar sakızlık çalısı. Yenilebilir mi? Sakızlık ormanı yani. Hayır, yenmez. Bak hadi kopar bakayım. Hadi ben sana koparayım. Al bakalım. Bak şurada da Bak var. bir tane daha var. Burada güzel çıkmış bak. Burada deli gibi Tut, çıkmış. tut sen. Sen şimdi tut. Bak ben sana koparıyorum, veriyorum. Baba kesin buraya niye gelmemişler biliyor musun? Tahta var ya, o yüzden. Evet, birisinin inşaat malzemesi var burada. Baba yalnız Tut şurada bakalım. daha devam ediyordu. Var, daha ileri gitme, bir tane daha vereceğim sana bak burada. Bunu görmemişler burada. Bak. Baba yok, o şeymiş. Tut bakalım. Bir tane daha kopardım. Al bakalım böyle. Şimdi çevreye bakalım. Yok, gitmeyelim daha. Daha ilerisi, daha derinleşiyor bu orman. Bak burada da var 2 tane. Bak şurada. Evet. Dur. Öyle belli taze yerinden koparmamız gerekiyor. Kart yeri boşa gider yani. Tut bakalım. Evet, bir tane daha burada var. Baba. Dur. Baba. Onu kopardık bak. O şeyi. Al bakalım. Gibi bir şey, kılıf gibi bir şey. Hı. Bir yerde bir sürü olmuş, gördün değil mi? Evet. Uy. Oha. Baba burası bayağı derinmiş he. Baksana, İyi çiçekler varmış burada. Evet. Evet, burada da var. Bak. Burada da gayet güzel var. Bak. Evet. Al bir Ha, tane baba şurada. daha. Baba şurada. Baba. Evet, dur. Onu biraz alttan koparmamız gerekiyor. Şuradan kopar. Şurada. Hı. Asıl ha. Çok taze sarmaşıklar, çok tazeymiş. Evet. Bak burada bir tane daha var. Bak önünde bir tane daha var. Bak şuradan koparacaksın. Evet. İyi ki görmemişler. Baba bak burada da var. Evet, biraz alttan kopar. Öyle. Şuradan mı? Hı. Dur. Kopardım. Evet. Bir tane daha baba bulduk şurada. burada. Baba şurada. Baba. Dur basma. Hı. Evet, alttan koparacaksın biraz. Bir tane var şurada. Var. Ama en aşağıda. Tamam, sen onları bana ver. Ben koparacağım. Alttan koparıyorsun değil mi? Evet. Aferin. Şurada da var. Başka nerede var? Fazla yürüme. Çalının içinde dolaşırız bak. Buldun mu? Evet. Yok. Ama Var orada ama ben görüyorum. Bak elin dibinde var bak. Evet. Bak şurada. Gördün mü? İşte ben de bunu gördüm. Biraz alttan koparman gerekiyor. Gördüm ama azıcık Elini alta sok. Sokamıyorum. O şey var. Odun. Şuradan koptu. Tamam. Ver bakalım. Öğreniyorsun değil mi bunların yerini şimdi? Çok eğlenceli. Basma orada. Biraz geri dur bakayım. Orada var da ayağının altında. Evet. Bunları da bir gösterelim böyle kameraya. Ne kadar toplamışız. Şunlar ne? Baksana. Hangisi oğlum? Onlar yılan bıçağı. Yenmez yani. Öyle bir yabani bitki. Zehirli gibi bir şey sanırım. Zehirli. Geri gel biraz. Vallahi çalılara daldık he. Aynen. Şurada bir tane daha var.
Sakızlık çalısı Cihan bu. Yani bu büyükçe bir sakızlık ormanı diyebiliriz buna. Deniz de görünüyor oradan, çok güzel bak aradan. Bu da her şey bitmiyor. Evet. Daha ilerleme oğlum. Tamam. Çok yüksek çalı onlar. Baba. Şurada var. Ne var? Var mı orada da? Ben göremiyorum. Varsa kopar bakalım. Geçebiliyor musun? Nereden gördün sen onu? Orada. Tamam, daha ilerleme. Daha gel. Orası tehlikeli olabilir. Bayağı derin bir orman orası. Nasıl? Güzel bir... Evet. İyi oldu değil mi? Evet. Dikenlere dokunmayacaksın. Bak orada var. Gördün değil mi şimdi? Nerede? Bak şurada. Bak. Bu. Ah. Hayvan bir türüne benziyor. Çok güzel yeşillik bir yer, ortam burası. Ma var mıdır buralarda? Ne? Buralarda var mıdır? Ne var mıdır? Kültürü. Odaklanmadı kamera. Sarmaşıklar bak burada var. Orada da toplamaya başla bakalım. Bak ben sana göstereceğim bak. Bak orada, gördün mü? Bak buradan başla. Bak bir tane burada var. Evet. Orada o değil. O değil bak. Elinin altında. Elinin altında ha, Bu dibinden. Evet. ama Sarmaşık yine. Bu kuşkonmaz ama. Hayır, o sarmaşık oğlum. Bak orada da var. Bak orada da var 3 tane. Oo, yok 3 tane var baba. Altlarından koparıyorsun yine. Al. Ver bakalım.
Alttan koparıyorsun. İşte alttan koparıyorum. Böyle su gibi bir şey geliyor elime. Hı. Başka nerede var? Burada bitti. Evet, bitti burada. Bu kadar mıydı yani 2 tane? Çok güzel yeşillik değil mi oğlum? Evet. Bazı şurayı çek. Gitme, tamam, daha o tarafa gitme. Ama baksana bayağı güzel. Bana bak. Sanki çim var.